Kɛ Nyakobo yɛn wä jal bi cɔɔt mɛni. Kɛ Nyajuɔk ɛ roth kuɔŋ wä daak bɛ diet ɛ. Lum kit kɔ tar ɔ lum kit kɔ mar. Nu kobo yɛ gɛ lum kit kɔ tar. Kɛn ŋɛ. A dɔk lɔkɛɛt kɛ nu lɔkɛɛt. A pɔŋ ŋɔ kuden a pɔŋ ŋɔ yiëë kɛ lum kit kɔ tar. Lani da ben bi pɛm yɛn. Da wä jal bi cɔɔt mɛni da ben bi pɛm yɛn. Wi̱c kɔ nɔk na wi̱cul da ben bi pɛm yɛn bi pɛm bä la duat yɛ. Buŋ in mɛk tani pɛm bä la duat yɛ ji̱ pɛm kɛ bäth ji̱ gɔɔk ɛ nɛŋ nɛŋ drama guɔk social media ben ɛ gin ɛ duat yɛ kɛ bäth. So ya yiëë kɛn lum kit kɔ tar a can wä giɛth yɛ wä sak mɔk bi cɔɔt. Wä giɛth yɛ yɛ röth kuɔŋ wä bɛ diet wä daak bɛ diet. Ɛ lay mɛnɛ mɛnɛ nɛ. Guɔk mɛnɛ kuc luɔk. Guɔk mɛnɛ wä tut kuɔp. A giɛth yɛ kɛn a yiëë kɛn lum kit kɔ tar nukɛth kɛn ɛ. A ŋɔak guɔk yɛ dhɛ dee wi̱c a pɛl yɛ röth kuɔŋ wä daak bɛ diet yɛ bɛ daak pɛm ɛ kɔn. Gä päŋ kɛ kal ɛ tiɛŋ bi cɔɔt mɔkni. Mɔk wäth kä kuk ni wäth cul ni. Yin yuk ni pɛm kä ji̱ mɔk bɛɛdɛ ni. Wä kit mɛn a kuany ni tindɛ lum kit kɔ tar, lum kit kɔ mar, lum kit kɔ tar. Wä kit mɛn i̱ di kɛ bɛ duar. Ka nyaar i̱ näk i̱ lay. Wä kit mɛn i̱ di kuany i̱ ka di guɔk gin a dɔɔ yi̱k kɛ nam ka bɔɔy lɛŋ i̱ nam kɛ i̱ makɛɛc. A käl i̱ thaak kit kä ji̱ mi wäth kä guk mi cuɔl a tiɛŋ bi cɔɔt mi wäth pɛm kɛn i̱ räth min a nut i̱ pac ɛn ɛ i̱ kä luɔk i̱ raan i̱ ji̱ gɔɔk i̱ päcäl i̱ ci ŋɔn. Wä ka pi̱c kɛ ɣän ka pi̱c kɛ räth kuɔŋ wä daak pi̱diɛt kɛn wä tiɛŋ bi cɔɔt ɛ. A jiɛ di a thaw cäŋ a ba kuan wä kɛn. Kɛn a yut a räth a yam. A yut a puɔth cɔl ba mum bär jäl. Puɔth cɔl ba mum bär jäl. Cɔl ja kɛt ɛ kɛt. Dakin mi cuɔl a SPLA United kɛ SPLA. Kä ca yikɛ naak naak mi rac. Ji̱ cɔl naak Jiblen 3000 i̱ cieŋ räth mi wun. 3000. 3000 mɔk tiɛŋ gär gɛ näk i̱ cieŋ räth a yam. Mɛn i̱ cuɔl i̱ yu ba na ja. Ɔl cuɔl i̱ yu ba fäcäl. Ben a cuɔth guk wi̱c ɛnɛnɔ. Ka köp kɛ räth kuɔŋ a gɔk i̱ fäcäl. Räth kuɔŋ mi ji̱ 3000 ma näk ɛ cieŋ mi nut bi ŋuan. Räth mi na cieŋ ŋɔ naak 3000 ba rath gär, rath bi cɔɔt mi cɔl a räth a yam. Wunu guat i̱ cɔl, wunu naak i̱ cɔl. Cɔl a kɛ Katum ben i̱ cieŋ ŋɔn. Cɔl a däk Katum ben i̱ cieŋ ŋɔn. Lan puɔth cɔl a rɛy. Ji̱ ba luäŋ i̱ yɛ koor. Dee ka ben wä bä wuɔw di cieŋ wut tiɛŋ bi cɔɔt kɛ da räth kuɔŋ mi gɔk bi cɔl a kɔn kɛ nya gɔk a fäcäl. Ben a cɔl nɔk bi jɛ nɛn. An ɛn nya wuɔ cɔl ɔ biɛl ɛn kuɔk wä ba lɔk a ta̱a̱n. Ɔlɔ jal bi cɔɔt mi kuɔk wä lɔk a social media bi ŋɔn. Yeah, I'm better than them. Ya dee bɔl gɛn Musa ɔ mi a ya mal ya yɔl America ya da dhac ya da nyuɔl mi pith ya da jam mi ba mɛy mɛy ya mi ya mi cuk ya guɔk bɛ dee lɛ pɛm a gɛn social media. An ɛn wä biɛl a bi social media ka buɔn an mɔk gɛn kɛn ya guɛlɛk ba mi luak. Kuɛth kɛ lɔŋ a guɛlɛk ba mi luak ba go̱o̱k wä jiɛc mi wut ci ŋu mak ɛ mɛn. Kɛ lɔŋ a guɛlɛk ba jiɛc luak. Wä go̱o̱k jiɛc mi wut ci ŋu mak. A dhɛl i̱ yuk guɔɔk. Wä ko̱o̱k kɛn i̱ räth kuɔm a gɔɔk i̱ päcäl kɛn i̱ pac cik a keth räth. Ɛ räth nut ɛ nɛɛn. Da ma mak ciŋ wun wut ɛ ba nyuk käny räth, räth mi wun mɛn a duat i̱ yiwdɛ mɛn a dɔɔc. A dhɛl i̱ yuk kaal. Ɛnɛn wä ko̱o̱k ni kɛn i̱ a guɛlɛk dhäär pɛth mi pɛny i̱ kaaŋ ba mi nyi yiä. Kuɛth wut ba go̱o̱k a guɛlɛk mi wun mi bi cɔɔt. Da ma manu guɔk buŋɔn. Kuɛth. Wu bi kä mucurua mi gär i̱ gär ben ba mɔdhulum. I̱ da a guɛlɛk mi pek kä jɛ duɔk kä jɛ wä cam ka duɔk kä ba nyak leny. A guɛlɛk kä gɔk päcäl dhaaru. Kuɛth a guaŋ nyi kee yɔ. Guaŋ nyi kee yɔ. A näk ɣöö jiäk mi cɔl a thɔn ba jal ma jal duɔŋ. Jal wä pi daŋ wä liŋ kä thi cɔl ben. Jal ma jal duɔŋ ma leny ba luäŋ yee. Thɔn ba nu cak a puɔt ma jɛ ya nyak leny. A yuk de buut a piny kä nyuɔl kɔn. A näk ɛ pɛ cɔɔt. Pɛ cɔɔt a näk ɛ pɛ cɔl ben. A näk ɛ pɛ cɔɔt. Wä kɛn a näk thɔn wa ɛ pɛ cɔɔt ɛ ja ni na li̱i̱ bu piny. Wu bi wu pɛ cɔŋ bul cam dal liny min nyaak ɛ yiwun. Ka näk jal duɔŋ ba jal duɔŋ mi tɛɛk ɛ mi jal duɔŋ mi nyɔɔth ɛ dee kɛ puɔth cɔl ben kuan kɛ yi näk ɛ dhaŋ. Kɛ puɔth cɔl ben ka näk jal duɔŋ min thɔn wa ɛ dhɛ mi wum thɔɔ. Ben kuan ni cɔl kɛ yi näk ɛ dhaŋ. I̱ ba wan ma näk ku thin mɛ thin. Dham mi leny ba luäŋ i̱ yee. Ɔ ben a dham mi ni ti̱ŋ bi ciöör cɔm kɛ näk dhan, cɔm kɛ näk dhan. Waŋ nyi kee yök kɛ la näk ɣɔn. A näk ɣɔn nyɛl ni cuɔl a thɔn, jal cuɔl a thɔn waydɛ. Da mac ma dɔk ɛ gɔc thaani. Yee da wun a di bu mac ma gɔc i̱ yee. Da wun a di mac buŋ ma gɔc i̱ bi ciöör lar a thɔw i̱ cien a thɔw ka thɔw guɔk thakɛ, thɔw guɔk. A thɔw ka thɔw guɔk. Caŋ a nyɛ lɛn nyɛ cɛn a jɛ. A thɔw ka thɔw guɔk bäth. Lan a bol i̱ ma nyak i̱ yee. A näk a jal duɔŋ thakɛ a näk i̱ yee. Jal duɔŋ mi yee buŋ thäm. Jal duɔŋ mi yee buŋ thäm bi dälu nyɛ ka pa da̱ŋ ya ba ya wuɔp. Ya naŋ tieŋ wurɛk. Yot ka näk jal duɔŋ, jal duɔŋ mi duɔŋ ɔ bäth. A näk i̱ yee, ɔ pi cɔɔt bɛ bä wuɔ. Cam kɛ näk kɛ dham. Min wä kit min a näk wä dham min jal duɔŋ thɔn wac dham mac ma gɔc bi cɔɔt tani. Buŋɔn. A wun a di, a käl i̱ wun a bu mac ma gɔc i̱ wun. Wun juɔk ben a käl i̱ wun. A wun a di, jal a thɔw a libin ɔ 25. A yɔl guaŋ nyi kɛ yɔ. Wä thɔn wa ɛn ɛ, let's say thɔn wa ɛn ɛ lip ni ɔ 14, lip ni ɔ 15, lip ni ɔ 16, let's say. So kuany ɛn ɛ lip ni ɔ 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 11 sɛnɛ ɛ buk mac ma gɔc ɛ gär. 11 sɛnɛ ɛ buk mac ma gɔc ɛ gär tani. Wä luak mɛn ɛ ca nyäk liny kɛ cäŋ gɛn ɛ korun. Luak a kän i̱ tuac dhaadu tuac mi kɛ nu ci ŋuth a gɛ kal a jɔk luak. Buŋ gi piny ma kälun. Ɔlɔk contribution ma guɔk wutɛk. Gɛr gɔny bäth gɔny cäŋ man wä ba muɔth lomin wä guɔk ɛnɛ wä guɔk ɛnɛ wä guɔk ɛnɛ gɔny bäth gɔny bäth wä gɔny ɛ wä thaa wä tumä kä kɛny wä ba tumä pi cɔɔt mi rut buŋän. Nyuth thieni ka cuŋ ji̱ i̱ kɛcɛ kiɛl lɛ cɔl. Kɛn ji̱ kɔpä gɛ wä ba cɛ rɛ wä layɛ. Wa kä dhɔw dur 1/1/56, January 1st, 1956, ama 1956. Wun na ba tiɛŋ pä cɔɔt wun a cuŋ kä jäŋ a yɔl Salva Kiir kɛn ji̱ bɛɛr gɛ 32 walayat. Wun 32 walayat ɛn a käl Central Upper Nile. Wun Central Upper Nile gɛn a käl mier ma gun a dee ya ba nimi a dee ya ŋɔ. Ka cuŋ wun kä Salva Kiir ka ji̱ cɔɔk a 32 walayat mier ma guk gɛ käl. Cɔl a cuŋ a kɛ jɛ kɛl. Ka Mugatha Peny Kaŋ käl NDM. NDM mi lam a kɔn. Mugatha Peny Kaŋ mi wan. Ka Mugatha mi many ka käl jɔk SPLA-IO yɔ lɔny a yɔ la gwɛlɛk. Ka Mugatha mi Makal käl OPP. Mugatha mi wut dɔŋ ɛny a dɔŋ kä jäŋ. A dɔŋ kä jäŋ. Ɛn a dɔŋ kä jäŋ. Ka jaŋ police, jaŋ police kɛ bä cɔɔt ka käl a jur. Wä buŋ wä bä cɔɔt mi ba jur, wä bä cɔɔt mi jaak puɔth mɛk mi nut buŋän. Jaŋ police a käl a ba jur. Ka wä gok ka bieth, ka wä gok ka bieth bä cɔɔt, ka wä kiw, ka wä mac, ka wä gok jam rac, ka wä kiw, ka wä kiw bä cɔɔt. Jam ni kɛ yɛl a tiɛŋ luak dee cäŋ. Kɛn a ben jɔk luak. A ben jɔk ni cɔl a gwɛlɛk ni jɔk luak. Lanɔ jaŋ a gwɛlɛk ba luak. Ni mi ri nɛn mi wä ba luak. Jɛthɛla mi ni ba luak. Kɛn a ben kɛn. Ka ji̱ mɔk ni kɛ käl luäk. Ji̱ mɔk a dhalun ka kɛ käl luäk. Ka wä muc kɛ wäärun mi cuɔl a bɔ nɔk ka keth bä cɔɔt. Di ciaŋ jaŋ police kɛ bä cɔɔt buŋ mɔ a jur rani. Wä nɔk cɛ kɛ tuac, tuac ma käl luak gɛn wä käl a gär. Tuac ma käl luak. Asa wä ba mɔ dhulum min kɛ nyasa kɛ. A gɔn ni dhulum min a kɔm yi wä tiɛŋ bä cɔɔt. Asasan wä ba ji̱ ma nafain. Nath munafikin. Buŋ gɛn mi yɛ wä kɔɔd yi wun. Tu nath bita nɛŋ nɛŋ bäth. Ji̱ yuru social media. Luak mɛn ɛn a mith media. A yuru lam a kɔl ni ja ben media. Emmanuel Ajawin ni ja ben media. Iliad Achieng nu di media. Cɔlɔ TV worldwide nu di media. Bara min a bunan ma guɔn. A lithin di tɔr kuny nu di media kɛ nɛnɛ. Tarsina nu di media. Papit nu di media. Wun u pany nu lith caŋ kɛl wä kɔk gär kɛ kɔk luak. Wä nyak ka jur. Wä yur wä nyak ka jur. Kɛ na ben wun wä bi ki puɔn a thom. Wä bi wä tiɛŋ pä cɔɔt wä puɔn ki puɔn a thom. Wä nyak ka cɔl wä ba nyak jur. Buŋ caŋ kɛl mɛ lith wä nyak jur. Buŋ video mi wä ma pany wä ka luk caŋ kɛl wä kɔɔp a jur. Bakɛ wä kuny kɔɔp ni. Iliad Achieng kɔɔp ni. Wä kuny kɔɔp ni. A ŋir na min kum ya. Min a dhɔk a ben kɛ lɔŋ dhɔk a tuk taani la mi diw kɛ nyini. Ki tiɛŋ pɛ cɔɔt tiɛŋ a wäth kɛ nɔŋ ni wi̱c cul de. Ala de, ala de i̱ dämär ni. Juɔk de yɔ bam dɛŋ di caŋ juɔk de de. An a bä mut kɛ de de. Dhɔk a kɛ lɔŋ dhɔk a tuk kä wun. Ji̱ mɔk a wäth kɛ nɔk nɔk mɔk de de. Mɛn ni cɔl ka wä jɛ ra waste of time. Ba ji̱ ma fashalin fi aya. Ji̱ duat kɛ ŋɛɛ wäk ku ji̱ ba luäŋ kɛ ŋɛɛ wäk. Nyuth thieen ya bul a jɛ ri näk a juɔk cam a ŋɛɛ wä cɔl wäk. Fa dhiee mi duɔ̱ŋ bul a jɛ ri kɛn a kuny Salva Kiir a kuny na räth a kuny a vaŋ ɔka. Ɛn a kuny ni räth kɛ cɔl ben. Lan a ŋɛɛ wä cɔl wäk. Bul a jɛ ri a ŋɛɛ wä cɔl wäk. A mɛn a bä wä jal luak a ŋɛɛ wä cɔl wäk. Lam a kɔl na ya Jubɛ ca kuɔp kɛ kuɔp piny. Nyi ka kuɔp ɛ gɛdam jäŋ dhɛri. Diktor Aduŋ nya ba nu Jubɛ ca kuɔp kɛ kuɔp piny. Wä lɔ nyɛn ca kuɔp kuɔp piny. Parɔm ca kuɔp kuɔp piny. Wä ca kuɔp kuɔp piny. Idwɛl ca kuɔp piny. Luak ben ca kuɔp. Wä kɔɔp a wen kɛ kuɔp piny wä tiɛŋ gär. Wä tiɛŋ pi ciöt many tɔk kɛni. Wä kɔɔp a wen kɛ kuɔp piny. Wä kɔm a kuɔp wän. A ciɛ ni kɛ nya ben lam a kɔl Jubɛ kɔ nyɔr cieŋ makä liny. Yɛ ŋɔ duay lam Jubɛ. Lam ma bi Jubɛ kɛf.